Birta keme Diphu rongsopi along kedo Atur Kimi Lodging Hotel lapente Kamakhya Lodging Hotel adak along kedo Ma Kali Electronic adukan along mobile parts Diwali offer pibomlo. Display, battery pen danglok mobile aparts ahormu ador kijum pen longji. Humri-iknon 9613301078. Breaking news. Sarpimar lapente inut arisomar kekarap alam keklangthu. Sonsi Chokihola Police Station kaparlo inut asarpimar lapente inut arisomar katponphit aphi puthot kelongthusi Nilipso arlo Chingrum asong atum kangsaipon pado. Bangso alam ke kephovek lake Bali Tokbi achor lapente inut arisomar Edwinson Rongphar pusi pangthekpon. Alanglitum aphan aron ateng pen ingsaisi puthot so arlo abang achor mate Bali Tokbi si ahem cheponthulo pusi birta ripdunlong lapente apinso sitame ahem chedamthulonglo pusi birta ripponthulong. Breaking news, sarpimar lapente risomar kekatpon alam ke keklangthu. Sonsi Chokihola Police Station kaparlo inut asarpimar lapente inut arisomar katponphit aphi puthot kelongthusi Nilipso arlo Chingrum asong atum kangsai padoponsi bangso alam ke kephovek lake Bali Tokbi achor lapen inut arisomar Edwinson Rongphar pusi pangthekpon. Alanglitum aphan aron ateng pen ingsaisi puthot so arlo abang mate so arlo aphan achor Bali Tokbi ahem cheponthulo lapente apinso aphan sitame ahem pachedamponthulonglo pusi birta ripdunlong. Komantu arni pensi nangli penan apok lapen nangli osomar aphan an chu-gang-etsi along kaprek kekatdun nangli kedun-i ba? October 17. October 17 pen. Tangte nangli lason kachematha, tangte koson pensi labangso non akaprek apinso along nangli kekatdun nangpoplo? Neli si chokchedetlo, neli pini ma. Komantu pensi kachetong lo? Chingki ma. Ajirding-olo. Kapu ne chingki pini ke. Koson pensi kachetong nangchenglo? Phone pen ma, WhatsApp, Facebook along pen ma? Phone pen lo. Wrong number. Wrong number. Koson number kachelong kecheng ke bang song nangpi ma, mate nanglitum number kiri thap pen nong kelonglo? Kiri thap mane, bang aphan ke-call-ji pu ma number hala nangthan bang kopine mek bang e chokchedet le he mane arjulong peng ma akaprek toklok ma hedi. Amat lasosi alang longle rong le he. Amat alang pulo neke Diphu, pi le Diphu sor pulo o pu ma. Te ne akaprek aphan ke-call-ji pu ho pu ma lapen ne call kedetlo. Amat hopta isi hini aphi ansi alang ma ko phone nang-call ma lapusi chingki bom jirpi po lapu le he. Amat. Tangte, komantu pensi lapen phone pen kachingki longlo? Kachingki longcheng ke? Komantu achiklo lo? Achiklo ke June alom bon. Laso aningkan mo? Laso aningkan. Bonta lapen alang pen ahem dunde aphrang ke batai ko-anlo kachetong ke? Chetong-olo. Ayo, tip hersap un-edet. Tip hersap un-edet. Hem alongsi kachetong ma, nane dampri dampro ma, mate nane bojar along ma, konat konat si kachetong tong? Diphu alongsi chetong, alang room si do pupo. Nanghangpo lapusi chetong dun. Okay, hadak kachetonglo tangte nanglitum ke ajo dokok titi lo ma, mate anerlo chetong rai tuji chotlo ma? Anerlo chetongdun rai ta dolo, ajo dokok titi ta dolo. Lason ahut nangli hem asor aphan nangli kopilo kachethan tekang ke? Than kangkedetlo. Nangli hem asor nangrire ma nangli? Nangrire. Konatsi damji ba nangli than kangke ma hem? Than kangke? Than kangke. Nangli penan amen pulo? Bali Tokbi. Arong amen ke? Saphasing Terang lo. Nangli ke koson pensi ante la aphi abang ke hem atum khobor longthulok lo labang? Kopila? Labangso nanglitum lapen chingkilo pu birta ke koson pensi nangtum keklang rong? Koson do keklang rong ne chinine. Ai nangli hem asor nangkarjudun longlok abang ke komantu lo ma? Lahenlo arjudun longle bo. Arjudun longle te nangliphan non ke nangnep cheklo ke ante. Mane nangli hem mentu tong chinine, chinine dalo la ne neli pu abang joi ma. Nangli thanthe bo? Chethanthe. Nangli osomar bang an ma? Baithom. Amen. Pinson Rongphar. Arong ke? Rong, Mensing Rongphar. Ase pathethan dei. Mensing Rongphar. Nangli risomar ma sarmar lo? Risomar lang. Nangli. Te koson niyom te la arloso aphan nangli chetonglo? Lake phone pen lo. Chetong nangli ke. Call paphrang ma hala? Kali lapusi nang call paphrang nang call abang ke. Amat ne bang hopta isi an aphi ne neli bang call long ke. Anke koson nangli call? Chingki. Alinta komat ma kachingki aphan pathilang pu alam ma kachingkidetlo aphi abang ke. Alam abang pulo. Anke nangliphan ke sarpimar pu nangchethan ma nangchethan the? Hopta isi an ke nangchethanlo. Hapta isi ansi chingkidet aphi si nangchethan lang mane ka aphi abang ne ta hedi. Nahok kachingki kedet ma laphan chingkidetlo. Kachingki abang. Nangtum ke sarpimar pu nangchethan the. Than thela. Nangli arju ma arjuje sarpimar ma okorjang ma pu ke? Arju ke arju nangchethan therek lama lapusi aphi abang hapta isi pen aphi abangsi nangchethanlo. Ning chedokbin aphi si sarpimar pu nangchethan. Lapusi nangchethanlo. Nangli tengne un-edetlo. Ante non kevangji lang ke lapuson athak nangli chomatha ponthuji lang ma lapen sarpimar okorjang la pangthek peme si nangli achor chiri aphan nangli pusi la puji ke? Non abang lapulo non methang mesen aphan si chobor-ilo. Labang ke lapu abang ke sarpimar abang chingki kelo non abang ke. Methang mesen aphan alai si damlo non abang ke. Jongsi ala labangso sarpimar nangliphan phone nangkor thulang nangchetong thulang pute nangli chetong thuji lang ma? Chetong thulo ne ka phone den lo. Laso. Ta ko chetong thubom lang pulote ba kopilo nangliphan nangvi nang ke? Neliphan abang nangvan pen lo. Last abang. Last abang ke an melo jutkok melo nang ke.